Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне. Дзякуючы сайту «Эксперты Бай» Змітру Бескараванаму сёння беларускае чалавецтва даведалася пра тое, што 10 гадоў святкуе гурт РСП, дакладней, ягоны альбом, дэбютны альбом «Розовый закат», і натуральна, што мы не маглі не парадавацца за хлопцаў, якія сёння прыйшлі ў эфір да нас. Гэта Павел Гарадніцкі, Александр Кавалёў, удзельнікі гурта РСП. І мы сёння будзем у іх выпытваць пра гэты альбом, нейкія ўспаміны і так далей. Прывітанне. Прывітанне, Маша. Прывітанне. Прывітанне, Ну, як слухачы, вы гледачы. святкуеце, так, дзесяцігоддзе, хлопцы? Напэўна, ўжо там замовілі рэстарацыю нейкую. М? Ну, мы, чэсна, шчыра кажучы, у разгубленасці, таму што мы не планавалі нічога. Мы ў шоку, што это сёння. Нас вот Дима Бескаравайны сёння так парадаваў. Спасибо, Дима, А так мы тебе забылі еще раз. просто. Да, мы не сочым за датамі, мы жывем будучым, не глядзім у мінулае, але нам прыемна ўсё роўна. Окей, ну ўсё ж сумуеце па тых часах, калі ўсё пачыналася? Вось ужо зараз з вышыні вашага палёту цяперашняга. Ну, Азіраецеся калі-небудзь? Я вот ехаў і думаў, што такое пытанне будзе, конечно. Ну, шчыра кажучы, я не сумую. Я думаю, што для РСП зараз лепшыя часы. Ну, зараз мы на нейкім такім хорошым, пазітыўным уздыме. Тады было цікава, але гэта было тады, а заўсёды трэба глядзець, ну, наперад. Але мы сёння будзем гаварыць пра тады. Як Ну, ты давай пра хочаш. Тады Окей. быў угар, як мы выжылі, я не знаю. Сур'ёзна? Да. Окей. Дарэчы, я мушу нагадаць, што нас можна глядзець у Фейсбуку, ВКонтакте, Аднакласніках. І калі ласка, калі у вас ёсць пытанні да удзельнікаў гурта РСП, вы можете іх смела задаваць, хлопцы адкажуць на ўсё і за ўсё. Окей. Як увогуле узнікла ідэя нараджэння вось гэтага альбома «Розовый закат»? Чаму «Розовый закат»? Мне нешта адразу з «Ласкавым маем» нейкім там, да? Была ж нейкая песня там пра нешта розавае. «Розовые розы». «Розовые розы». О, дакладна. І пра закат там нешта таксама было, так? Вось Можа быць. як вы прыдумалі вось гэтую канцэпцыю, вось гэтую трасянку? Можаце прыгадаць? Ну, мы ж не збіраліся наогул там групу ствараць і нешта такое, нейкі праект. Мы з Денисом, ну, я ўжо расказвалі мы, што да мяне яшчэ быў Цім Карамыслаў, таксама радыёвядучы, діджей. Вось яны дваіх пісалі песні ў кульку. Потым Цім Карамыслаў некуды знік, з'явіўся я. Мы пачалі з Дзёней песні, там 5 ці 6 было песен, мы пачалі пісаць новыя, заваявалі сусветную славу ў універсітэце, збіралі там, ну, рэальна чалавек 500 аўдыторыі, якая змяшчае там, ну, 200 На максимум. першым паверсе кулька? Да, Там да, ты да, зала? там 115 такая аўдыторыя, там люди висели Мы ж просто. Вот. вучыліся разам з тобой на адным курсе. Да, Ну. да. Так ты была там на этом концерте? Была, ну. О, ну тогда вот такие справы были. Ну і Ну, это так усё, ну, як бы бавілі просто час. Весело, сачынялі, ну, балдзелі, карацей. Вось, потым скончылі універсітэт, і нехта нам падказаў, што трэба ўзяць падтанцоўку. Ну, типа, будете выступаць там на нейкіх мерапрыемствах, але з падтанцоўкай круче будзе. Ну, мы ўзялі, вот, у нас тры варыянты падтанцоўкі. Былі хорошки, плохишки, растишки. І вот чацвёртыя ЭВМ былі. Бо ну, розныя дзяўчаты былі. Вось, пачалі мы з імі там час ад часу выступаць недзе, у нейкіх месцах дзіўных. А потым мы падумалі, што трэба браць, ну, такі поўны склад, што нам патрэбны барабаншчык, патрэбны басіст. Вось, пазнаёміўся. Ну, Дзяніс ведаў Эндрю. Яны там разам жылі. Вось, ён яму В смысле? Ну, на Асаналію. Десятый кирпичный. Вось, ну, ён бы лепш, конечно, про это рассказал. Карацей, взяли мы Эндру і взяли Юру Сізова, такі бубнач. Вось ён пісаў з намі першы альбом. Да. Да. И это, конечно, во многім з-за Юры мы ледзь не тыя часы не памерлі. І потым Юра за паводзінаў Юру звольнілі і ўзялі Ну, это Сашу. был просто жесткий, Да. жесточайший человек. І што вы, Саша, падумалі, калі вас запрасілі ў гэты гурт? Ну Што я, вы дагэтуль? ну, я на самом деле слышал только отдаленно об этом коллективе, потому что я в то время играл в другой группе и косвенно пересекался с с так называемой анархотусовкой, вот, и они мне все уши прожужжали, говорят: «Ты что, ты не слышал такой коллектив, это же просто театрализированное шоу». Меня раздражало название очень сильно, я не понял, как можно вообще, что это такое? Они мне все говорили: «Сходи, посмотри, ну ты что». Ну и потом мы с Пашей, нас познакомил Виля. Виля Климкин, такой Вилен, да, вот я с ним как раз-таки в коллективе играл в одном. Вот. И была серия концертов «Апельсин», как они назывались? В «Репаблике». В «Реакторе». Да, в «Реакторе». «Оранжевый апельсин», что-то такое. В общем, «Музыкальный апельсин», вот. Вот. И я увидел, как, ну, думаю, ну вот, наконец-то я посмотрю вживую, что это вообще за ерунда такая, что это? Вот. Но когда я увидел, я плакал от смеха, мне было очень смешно. Вот. Это было, ну, колоссальная энергетика была. Вот. Когда вышли девчата, я посмотрел на это все, посмотрел на Дениса Тарасенко. Ну, это вообще что-то, это было очень смешно. Такой, ну, грубо будет звучать, но такой цирк уродов. Вот. И я для себя отметил, ну, что я хочу там играть. Всё, вот, я хочу там играть. Ну и вот мы А тогда потом, да, мы пересекались вот, с Вилей там, я Мгм. Хадзіў на рэпетыцыі да іх, і неяк запрасілі мы Сашу. Тады просто Юра не прыходзіў доўга Да, на я даже, рэпетыцыі. Насколько я помню, я даже сам позвонил тебе, вот Паша, и спросил: «Слушай, а может, попробуйте меня?» Вот. И Паша сказал: «Слушай, да, у нас проблемы с барабанщиком». Вот. Хаця мы вельмі Юру любім, і Юра классный. ён круты чувак. Юра задал, кстати, стиль вот, игры конкретно в этом коллективе. І вы яго зараз Ну, я прытрымліваецеся? перенял, мне пришлось за 2 недели всю программу выучить перед концертом сольным. Вот. И Юрина школа была очень хорошей для меня. Так что, Юра, огромное тебе спасибо. Я Юра мог нагадаю- играть у любым стане. Вот. Это таксама для маладых бубначоў такая сур'ёзная школа. І роўна граў. Ну, не сказаць. Ну, але граў. Я мушу нагадаць, што гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне, мае сённяшнія госці, удзельнікі гурта РСП, Павел Гарадніцкі, Александр Кавалёў, і мы сёння прыгадваем альбом «Розовый закат», дэбютнік гурта, які выйшаў роўна 10 гадоў таму. Ну, увогуле вас жа называлі спадчыннікамі Сашы і Сярожы, правильно? Маўляў, Называлі, да. вось так. Але дзе Саша і Сярожа? А дзе вы? Пачылі Да. ў Бозе. Ну, то бок вы А у нас рэальна ужо ўсё пяць ж альбомаў. ну, бралі іх за прыклад тады, калі з Дзенісам вось гэта ўсё прыдумлялі? Я помню, што калі мы з Денісам прыдумлялі, я музыку іх не чуў. Я толькі слухаў на кампактах, кампакты яшчэ былі. «Опера для ленивых». Такі быў праект, яны на радыё таксама недзе рабілі. «Опера для ленивых». Ну, мне падабалася, як бы. Ну, в прынцыпе, што на трасянцы такі гон. Вось. Можа, недзе мы з Дзёней такія для сябе это адзначылі. Можа, нават не мы з Дзёней, а я хутчэй, што о, прикольно. Але не, ну, не было такой цели там пародировать ці паўтарыць. Ну, просто, ну, клас, клас. Мы таксама такое робім. Ну, а трасянка сама, вось это вы вырашылі на ёй спяваць, таму што ніхто тады не спяваў на ёй, ну, збольша, ўжо у той момант самы, так? Мгм. Ці ўсе ж вы вырашылі рэальна там пасцябаць тых, хто так гаворыць? Вось, ці гэта было для вас нейкае роднае маўленне? Ну, я кажу, я прыйшоў, калі ўжо была трасянка. Это не маё было рашэнне. Мгм. Мне просто подставили перед фактом. Дзёня сказал: «Вот у нас есть песни, мы там, с Сашей маленьким записывали. Ты будешь?» Я говорю: «Ну, буду, да». Бо для мяне, як бы, на самой справе ўсё роўна. Я вот зараз думаю, на якой мове. Ну, абсолютно ўсё роўна. Мы былі недавно з Денисом, ездили по... Я быў у Гомелі, ён у Брэсце, мова на новыя курсы. Вельмі цікавы там дыскусіі, вельмі цікава, адна жанчына казала, што гэта, ну, не трэба саромецца, бо гэта пераход, ну, ад рускай мовы. Ну, многія просто яны хацелі бы размаўляць на беларускай, але яны саромяцца. Ну, таму што там не ведаюць усе словы, саромяцца памыляцца. А трасянка, яна табе, ну, дае магчымасць як бы праз гумар, ну, не баяцца памыліцца. А потым ты праз гэты гумар, ну, пачнеш больш, ну, не баяцца і больш гаварыць на беларускай, там, ну, сказаў такое слово. У прынцыпе, мы, я гляжу, усе, ну, наогул, не вельмі добра беларускую мову ведаем, да? Ну, так, через пень-калоду. І таму гэта нейкае такое выратаванне. Да, мы будзем вучыць, але, ну, не трэба баяцца это. Таму это такі буферная зона. Вот я лічу. Трасянка. А, пра песні давай. Ну, это была любоўная лірыка, так, у Ну, «Розовом да. закаце» выключна. Як вы іх А, яшчэ сачынялі? пра першае пытанне, чаму «Розовый закат»? Таму што па аднайменнай песні. Ну так. Ну і пра песні. А, дарэчы, давайте кліп паглядзім дакладна. Пра «Розовый закат», той самы ваш першы кліп, так? У нас, А у нас ёсць есть? Ёсць, ну нейкі я знайшла ў Ютубе. Кліп? Так это не наш. Кинокомпания мартовских малиновских котов представляет. Это поучительная история, которая могла произойти не только в Малиновке 207 школе. Поведает вам про несчастную безответную любовь и разочарование. Только не плачьте. Ты писала стихотворения про твои обо мне впечатления и мою фотокарточку маме дала посмотреть. И у следующее воскресенье запросила меня на день рождения, а после фотокарточку папе дала поглядеть. Розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, соотечественник мой и брат. Розовый закат, кто тут прав, кто тут виноват? Разберись, розовый закат, разберись, розовый закат. О, розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, соотечественник мой и брат. Розовый закат, кто тут прав, кто тут виноват? Разберись, розовый закат, разберись, розовый закат. О-о-о. О-о-о. Я пришел, чтоб с тобой пообщаться, может быть, навод поцеловаться, чтобы начать с тобой встречаться, ну, в общем, ходить. Бросил взгляд у глазок я случайно, и забилось сердце печально. Ты в объятиях другого, а он рядом с тортом сидит. Падла паразит! Розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, соотечественник мой и брат. Розовый закат, кто тут прав, кто тут виноват? Разберись, розовый закат, разберись, розовый закат. О, розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, соотечественник мой и брат. Розовый закат, кто тут прав, кто тут виноват? Разберись, розовый закат, разберись, розовый закат. О-о-о. О-о-о. Ну какое уже тут общение? Уж молчу навод про отношения. Я хотел бы простить, но стеной между нами другой. Другой пацан! Я случайно взял монтировку. Будешь знать, як лакать газировку и устраивать поползновенья на тортик чужой. Чужой, чужой! Розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, соотечественник мой и брат. Розовый закат, кто тут прав, кто тут виноват? Разберись, розовый закат, разберись, розовый закат. О, розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, соотечественник. розовый закат. Разберись, розовый закат. Я нагадваю, што гэта жывы эфір Еўрарадыё. Нашы відэастрымы можна глядзець у Facebook, Аднакласніках і ВКонтакце. І сёння разам з музыкамі з гурта РСП Паўлам Гарадніцкім, Александром Кавалёвым мы святкуем дзесяцігоддзе іх дэбютнага альбома. Чайком святкуем. Чайком святкуем, так, з імбіром. Ну, дэбютнага альбома «Розовый закат». Вось, дарэчы, у вас жа класная такая вокладка на альбоме «Розовый закат», і я ведаю, што да яе спрычыніўся Владимир Цеслер. Як гэта ўсё адбылося? Да, Цеслер спрычыніўся. Ну, мы, карацей, калі запісалі альбом, звярнуліся да Колі Халезіна, каб ён нам зрабіў дызайн. Ён сказаў: я вам рабіць дызайн не буду, вы мне не нравитесь, але я свайму сябру аддам. Ну, вось ён даў Цеслеру той, я не ведаю, слухаў, не слухаў, але просто ён нейкую сваю працу, якая ўжо была гатовая, я так разумею. Ён не ствараў, яна, мабыць, была ўжо гатовая. Вот это яйка разбітае залатое. Он просто нам аддаў. Ну, увогуле, там стаіць яго копірайт, Цеслер. Вы ж, ну, як бы адчуваеце зараз, ну, такой вот гонар, што вау, у нас ёсць Што альбом Цеслер? з вокладкай Цеслера. Правда? Адчуваем. Але я хочу сказаць, што мне вельмі падабаецца, як з намі вот Віталік Дегтярёв, Вітамін, працуе ўжо колькі ён? Да, Два он уже альбомы У меня зрабіў. три. Три? Три альбома он делал. Корнеплоды, Посредством средств. Не наливай. Не наливай, не. А, не наливай, не он. Ну, ось два альбомы ён зрабіў. Я лічу яго вельмі крутым, ну, дызайнерам вокладак. Ну, але як бы старт даў Цеслер у вокладцы. Старт даў Цеслер, да. Глядзіце, тут нам написали. Благословил нас. Написали нам каменцік. Кастрама Сергей. Калі тэма гарадскога калдыра кранае не толькі беларускага слухача, праверана на прадстаўніках іншых дзяржаў. Чаму РСП калдыр-тур не зробіць? У Празе, прынамсі, маглі б аналаг Бругі сабраць. Чалавек з Прагі, відаць. З Прагі? Ну, З так. Прагі, да. Ну, у нас есть у планах калдыр-тур. Ну, вот он через 2 недели начинается. Ну, гэта будзе ўжо тур у падтрымку Да. новага альбома, так? Да. Ну, по Беларусі, але мы думаем і пра тое, каб паехаць. У нас ёсць там, былі перамовы Бельгіі, да? Не, не, А Вена? Вена. Вена, Варшава і Прага. И Прага. Да. І Прага, Так што да. будзе калдыр-тур і будзе Прага. Дарэчы, так, вось калі пра Сашу і Сярожу гаварылі, што ў іх ёсць нейкі такі соцыякультурны месседж, так, ці вы для сябе нейкі месседж прыдумалі, калі, вось, уласна кажучы, альбом выходзіў «Розовый закат»? Я думаю, што не. Ну, я наогул такімі штукамі не То есть вы не Михалок? Не... Я не Михалок, не. Маску. Не, не Михалок. Я не хочу нікога там лепш рабіць ці хужэй рабіць. Просто мы расказваем гісторыі. А калі чалавек пачынае рэфлексіраваць над тэкстамі, то добра. Ну, першы альбом ён такі лірычны, але калі паглядзець наступны альбом, яны, ну, на розныя тэмы, там, і на сацыяльныя, і на палітычныя, на культурныя, ну, і на ўзаемаадносіны між паламі, да, там. Вось, так што... А наколькі песні гэтыя з першага альбома жывучыя? Вы іх дагэтуль граеце, так? Они О, очень гиперживучие. Гиперживучие, неубиваемые. То бок 10 песень, колькі там іх у вас было, 12? Да, 12, по-моему. 12, і яны кожны канцэрт у вас гучаць всё адно. Глядзі, не, ўсе 12 не гучаць, але там песен колькі? 7. 7. 7 это обязательно в плейлисте. То бок это такія ўжо устойлівыя хіты? Ну, это як, да, як знаешь, вот гурты там граюць новую праграму, і яны заўсёды граюць там, типа, Golden Hits. Боевики. Да, боевики. Ну, ось. А ёсць просто ёсць такія канцэрты, якія там, ну, напрыклад, на гадзіну, там, на 40, ну, карпораты, да, грубо кажучы, дзе мы просто наогул не граем матэрыял новы. Ну, таму што это бессэнсоўна. Ну, што першы альбом там вось пісаў, типа, Падбярэзкі, яму не хапала, там нейкіх музыкі, там нейкіх нюансаў у аранжыроўцы. Мы яго зрабілі такім простым, каб просто можна было калбасіцца на канцэрце, да. Более того, как говорит художественный руководитель Денис Анатольевич Тарасенко, понимаете, я писал такие песни специально, чтобы в любом состоянии их можно было играть. Ну, то есть это правда. То есть независимо от того, как ты себя чувствуешь, ты сможешь их сыграть. То бок незалежна ад таго, там, напрыклад, страўнік баліць. Да, или поломана Голова? Нога, или вот у Дениса Мы ангина играли, была. да. То есть это материал, который исполняется, ну, в любом состоянии. Просты, запамінальны і качовы. Якія песні вам на карпаратывах часцей за ўсё з гэтага альбома замаўляюць? Парикмахершу любят очень. «Розовый закат» обязательно. Причем розовый, ну, такой универсальный материал. Нам приходилось в том году играть где-то на границе с Польшей, в дремучем лесу, в какой-то усадьбе. И там была свадьба, и очень много было приглашенных из Польши гостей, граждан Польши. Вот. И играл кавер-бенд, и после кавер-бенда играли мы. То есть это было такое пожелание невесты. Вот. Ну, мы немножко так засмущались, потому что посмотрели, что аудитория не целевая. Вот. Но когда мы начали играть в программу, основой которой были песни из альбома «Розовый закат», вот, взрослая часть, ну, 45 плюс, то есть они услышали мелодию, они услышали там ритм, все очень танцевабельно. Вот. Им очень понравилось, они сказали, что вот это да, вот это классно, вот это очень интересный коллектив, очень интересная музыка хорошая. И все пошли в пляс. А вот когда играл кавер-бенд, ну, такого не было. Ясна, сядзелі і елі. Ну, что им там, Яшчэ які Газманов? песні? «Гапара». «Гапаря» любят, Абавязкова, да, конечно, вельмі да. любяць. «Бейба Лейба», «Baby Tonight». «Женщина». То, что А, 140 ударов в минуту. Не, «Женщину» вот мы давно Мы давно не играем Не играем. «Женщины», «Буре», хотя вот, например, мне «Буре» мы лично- играем, дарэчы, «Буре» это такая наша визитная карточка у Витебске. Это любимая песня Гарика. Это владелец, Да, владелец, Битлз клуба Мгм. «Чердачок», да. Битлз КФМ. Вось ён заўсёды прыходзіць, у першых радах стаіць менавіта на гэтую песню. Ну, в основном мы играем ее в Витебске. Да. Дарэчы, вось вы кажаце пра мэтавую аўдыторыю. Вы для сябе яе вызначылі, хто яна? Вот недавно мы занялись серьезно этим вопросом. Правялі сацыякультурныя даследаванні? Да. Research, так сказать. Выкладкі, да. Research. Ну, это 23 плюс возраст. И она очень разная. Это либо 23 плюс, либо это люди после 40 лет. В основном очень много работников IT-сектора слушает нас. И женский пол. Мгм. То бок вы для айцішнікаў граеце карпаратывы? Раньше было очень много, да. Мгм. Ну, бывает, да. І женскі пол. И женский пол, да. Я хочу нагадаць, што госці сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё — музыкі гурта РСП Павел Гарадніцкі, Александр Кавалёў, і сёння мы зараз вось літаральна святкуем дзесяцігоддзе іх дэбютнага альбому «Розовый закат», і калі у вас ёсць пытанні для хлопцаў, задавайце іх, калі ласка. Так, ну цяпер у вас ужо пяты альбом. Мгм. Да. А яшчэ быў, вот ты кажаш дэбютны, яшчэ быў да «Розового заката» была эпішка. Эпішка. Да, называлась «Ты прости». Я не ведаю, яна ці выходзіла на фізічных носьбітах, але не выходзіла. Мгм. Дык а Нет. дзе яна была? Ну, она была просто записана на Дэмка такая, Демка, да, Мгм. на CDR-ке. Ну Ну, это да, Деня мне рассказывал. Я, ну, Але захавала Дызайн захаваўся рабіў запіс? Тыкінданг, да. Ау. я помню, да, Андрусь. Ён нам наогул першыя афішы маляваў. Ну, маляваў нас, ён же вельмі хороший шаржыст, карыкатурыст, вельмі круты. Ён думае, што ён мастак. Ну, ён мастак, конечно, але я лічу, што вот ён просто, ну, гениальны шаржыст. Прычым ён, ну, малюе так, што ты сябе вроде пазнаеш, але ён, ну, нейкімі сваімі, як вот ён цябе бачыць праз сваю прызму свайго бачання, вот так малюе. Ён, да, зрабіў нам цікавую вельмі абложку. «Ты прости» называўся. А захаваўся запіс недзе? Недзе ёсць, я думаю, да. У Дениса будет 100%. Мгм. Ну вы ж там бібліятэку нейкую ствараеце, каб нічога не згубіць. Не-не, яны там у кантакце ёсць, усе Мгм. этой запісы. Там «Ты прости» песня, «Дождь». И всё, по-моему. Не, еще что-то. Про бассейн. Не-не, это Не. не записано. Да, «Ты прости» и «Дождь». Ну зараз ты кажаш, што ўжо 10 гадоў прайшло, 5 альбомаў, і што зараз ваш самы лепшы перыяд. Да. Вы вось за гэтыя 10 гадоў, я памятаю, Саша Куленко ж некалі казаў, што вось ужо зараз дакладна можна казаць, што Ніра Дзюбель навучыўся граць. А вы вось навучыліся ўжо граць і спяваць, вы можете пра сябе это ўжо дакладна сказаць? За 10 Ну, давай, гадоў. Саша. Пачні ты. Ну, мне вот сколько я? Я 10 лет тоже в коллективе. Весной было 10 лет, как я пришел в коллектив. Я многому научился у ребят, когда пришел, потому что, ну, я и был такой зеленый, молодой. Вот. Спустя несколько лет я посчитал, что я научился играть, вот, и начал уже И смотреть, расслабился. Расслабился, начал, да, ну, и в зоне комфорта находился, вот. Потом я понял, что это все мне кажется на самом деле, вот, и, ну, стал больше играть, там, заниматься, вот. У меня было много концертного опыта, я накапливал его с другими коллективами в том числе, вот. И как-то я подумал, что вот мы стали, ну, мы можем лучше звучать. Ну, то есть мы играли, мы хорошо звучали, а потом, я не знаю, с чем это было связано, ну, в общем-то, как-то расслабились немножко. Вот. И я, ну, ребята на меня иногда обижаются, но я часто очень говорю, что давайте, там, надо лучше, надо еще, надо больше, там, ну, Мгм. Очень самокритично отношусь ко всему. Вы перфекцыяніст, так? Ну, не У нас то, просто чтобы такое, не знаю, з-за чаго недахоп часу, усе на нейкіх сваіх там працах і То праектах. бок дагэтуль за 10 гадоў вы яшчэ не перайшлі ў статус гурта, які займаецца толькі музыкай. Не перайшлі. І у нас вельмі рэдка былі рэпетыцыі. Мы цяпер вот думаем, мы там збіраемся і думаем, трэба зрабіць такую практыку, што, ну, ёсць канцэрты, няма, по-любому там кожны тыдзень там раз ці некалькі разоў на тыдзень збірацца і просто рэпеціраваць, адточваць нейкія новыя нюансы. Помимо индивидуальной работы, ну, занятий своих. Да, бо да, гэта быў перыяд, калі мы просто, ну, такі у нас нейкі правіз быў, мы сталі, ну, так, паміж сабой просто не адчувалі адзін аднаго на сцэне. Ну, таму што мы там раз у 3 месяцы бачымся, я там з'язджаю на гастролі куды-нибудь там, і все, с Да, тэатрам. то есть перед концертом собрались, Да, порепетировали. собрались, один раз. нешта вспомнили, там, так сабе сыграли. Ну, і оно з-за того, что там, вот, першы альбом такі, он просты, да, в принципе, можно, нормально, ніхто, в принципе, не заўважыць, там нейкія лажы, але для сябе вот хочется адточваць. І новыя альбомы, яны, ну, складаней па музыцы, яны ўжо нейкія больш дэталёвыя, таму не пракаціць ужо, ну, як бы так. Трэба збірацца, Абы што? рэпеціраваць. Абы як. Мгм. Не, ну, Да, ну. у нас так получается, что если несколько концертов, то первый он это разогрев, а к третьему, к четвертому вот мы уже звучим, ну, мы ну, отлично можем звучать, хорошо слаженно играть, но для этого нужно, то есть, механически поиграть. Ну, яшчэ вось мы, да, думаем пра тое, што трэба нам гукарэжысёра. У вас яшчэ Свайго няма заняць. свайго? У нас свайго няма, у нас былі Попытки. перамовы, да, попытки, і мы вот зараз аднаго хлопца думаем папрацаваць з ім. Да. Да. Ну, и поработаем. Папрацуем, да. Ну добра. Ну то бок як бы ваша такая мэта па-ранейшаму забаўляць і весяліць людзей. Ну, Ці што ж падумаць ужо Падумаць. з'явілася таксама. Подумать, конечно, подумать. А радость рядом всегда с горем, и наоборот. Конечно, думать и радоваться. Ну і сябе павесяліць. Па-першае, ну, граць у гурце — гэта кайф, ну, гэта просто радасць. То, што ты выходзіш на сцэну і нейкія эмоцыі аддаеш, яны могуць быць рознымі. Яны могуць быць там песні сумныя у нас ёсць. Я не кажу, што у нас усе вясёлыя, у нас наадварот. Звычайна. Але энергія, яна ўсё роўна ну, пазітыўная. Бо нельга, каб чалавек з канцэрта сыходзіў ну, з негатыўнай эмоцыяй. Нават калі драматычныя песні, там нейкі хардкор, он ўсё роўна, ну, пазітыўная энергія у выніку будзе. А калі такі лажовы канцэрт, яна будзе негатыўная, ну, незалежна ад таго, што выконваў. Там спявак можа не суперпазітыўную песню пець, ну, на улыбачке, а ўсе, ну, просто стаяць сумна неяк так. Ну, у вашай публіцы такога не бывае. Не, наша публика самая классная. И спасибо, ребята. Ну, дзякую вам. Не, ёсць розныя ёсць. Ну вось там пра айцішнікаў я не хочу іх крыўдзіць. Я недавно прачытаў у фейсбуку нейкі быў артыкул там пра Пракоп'ев, да, вот это які, ну, рэстаратар наш. І он казаў, ну, там пра айцішнікаў расказваў. І он кажа, вот. Типа, чым іх адметнасць, што яны не ўмеюць там, ну, самі сябе развлекаць. Ну, яны як бы самі сабе сумныя ці што. Ну, я вот там часцяком назіраў, што калі мы для айцішнікаў граем, яны так, ну, ці то саромецца, ну, карацей, яны не могуць просто, ну, пабалдзець, оторваться. Адарвацца. Они Да. анализируют, они все анализируют. Да, яны неяк все у іх, да, з пункту гледжання. Ми Нешта минор, сабе думаюць. Переход. Так, тут, Хорошо, мне Ну, не все. Мне завтра вставать рано. Я постою лучше с коктейлем. Не все, конечно, но але такая есть тенденция. Добра. Дзякую вам, што завіталі да нас. Яшчэ раз віншую вас Дзякую з такой табе, датай. Ну, вы ўжо сёння ўсё ж што-небудзь прыдумаеце вечары. Ну, может Ну, быть. ну. Я У нагадаю. нас, помимо гэтага, ёсць яшчэ радасныя Ну, поводы. Так гавары У хутчэй. нас вот літаральна колькі 4 дні назад, да, Да, у басиста. басіста нашего Эндрю дачка нарадзілася. О, круто. Другое дзіця, так што вось. І он стаў бацькам. А ў мяне 3 дні назад сястра нарадзіла таксама дзіця, а я стаў дядзей. Дзядзька. Ну, Дядькам. класна. Дядька и батька. Дзядзька. Дядька, бацька. Круто. Класна. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што сёння госці жывога эфіра гэта Павел Гарадніцкі, Александр Кавалёў з гурта РСП. Каманда сёння святкуе дзесяцігоддзе з моманту выхаду іх дэбютнага альбома «Розовый закат». Таму раю ўсім ўсё ж прыгадаць гэты альбом, уключыць увечары пласцінку, паслухаць, узгадаць песні. Ну і, канешне, можна і бокал розового вина выпіць з гэтай нагоды. Падолжэе. Всё, шчасліва, дзякуй вам вялікі.